Au bord de la lointaine grève, où nous conduisit la chimère, puisée dans la coupe du rêve, ô mes frères, cette onde amère. Dans l'azur du soir, les sirènes, nous chanterons surnaturel, l'histoire des rois et des reines qui moururent d'amour pour elle. Oubliez le casque et l'épée, dont la cime la lame en flamme, tonnerre dans maintes épopées. Vainement pour l'or et la femme, c'est ici le pays du rêve. Abreuvez-vous de rondes amères, ô frères, au bord de la grève, où nous conduisit la chimère. Au son des tambours et des cymbales, il s'en venait par les routes roses, chantant et lançant l'air des balles, qu'il rattrapait, expert à ces choses, dans des coups. Ils allaient aux fêtes où l'on couronne les fous de rose. Par la bride, ils menaient des bêtes, hausses de pourpre, avec des plumes énormes qui tremblaient sur leurs têtes. Puis dans l'azur matinal des brumes, filèrent des chars d'or où les belles sonnaient les grelots de leurs costumes. Dans la venelle, des ribambelles d'enfants dansaient devant la parade, à leurs poings tremblaient des colombelles. Or quand tu passais la mascarade, je rêvais d'aller mimer l'amour, comme eux, sur les tréteaux et l'estrade. Et depuis les chansons de ce jour, mon âme y prise de toute fête guette au bord des chemins le retour des baladins et des femmes peintes. Je suis né dans une ville d'or, dont au crépuscule tours et dômes reflètent leur irréel décor dans des mers qui baignent des royaumes. Il y passe sous des étendards des rois fous d'avoir suivi la lune jusqu'à la pâle île des brouillards. Et du port l'on voit, lune après lune, fuir, ouvrant la voile au vent lointain, des galères d'or aux hautes poupes, où des reines lourdes de butin boivent le sang du soir dans des coupes. La ville est maudite de celui dont le temple est désert sur la place, depuis que ses prêtres blancs fuient sous les pierres de la populace. Et des monts où les gardiens des tours hérissent leurs armes vers les astres. Un soudain tonnerre de tambour tombe, tremblant au futur désastre, qui feront hurler d'horreur les rois, blottis comme des gueux sous les porches, et siffler le feu jusqu'au beffroi, sonnant l'heure des porteurs de torches. Mon royaume est plein de cavalcades, caracolant vers des plaines d'or, aux fanfares magiques d'un corps
qui décèlera les embuscades. Vers l'Occident surgissent, vermeils, les pinacles de la cité sainte, où 10 000 étendards sur l'enceinte s'emporprèrent du son des soleils. Tout tonneront, avec les cymbales, les tympanons des barbares noirs, signal de la bataille des soirs, qui cabrera les pâles cavales. Les haches heurteront de l'estoc, les casques incrustés d'escarboucles, d'où s'écrouleront, rouges, les boucles des païens rebroussés sous le choc. Et leur prince, sonnant les alarmes, s'échouera dans les flaques de sang, aux foudres du corps retentissant, par-dessus le vacarme des armes. Je tordrai dans mon poing les cheveux des folles qui pleurent sous les tentes, la déroute des hordes chantantes dont elles assouvissaient les vœux. Que l'on danse d'amour devant l'arche qui nous mène au rire des clairons, vers la rive d'où nous puiserons l'oubli de la lutte et de la marche. Je vous livre tout l'or du trésor, vous de la croisade des rêves, et les gemmes frivoles des grèves, d'où la tarasque prend son essor. Car seul dans le temple du silence, où m'aura la voix de vos adieux, je veux ravir, comparable aux dieux, la coupe, la couronne et la lance. L'étendard que mon bras de rebelle déroula sur les terres du rêve tremble autour du palais de la belle pour que son peuple en rit. Et le glaive que trempa dans le sang des chimères quelque héros aïeul de ma race s'est brisé dans mes mains éphémères contre l'ange à la rouge cuirasse. Prince de si triste renommée, me voici revenu des désastres, sur la route où jadis mon armée chevauchait en chantant vers les astres. Nul, hélas, en guirlande de roses, cette lance où miroite la lune. Ah, les jours de retour sont moroses, au maudit de la mâle fortune. La douce diseuse d'aventure, qui pleura sur le seuil de sa porte, quand je lus dans l'occulte écriture, je sais par les signes qu'elle est morte. Et mon âme qui d'amour tressaille, revole vers la terre du rêve, où vaincu dans l'ultime bataille, je perdis l'étendard et le glaive. Je suis ce roi des anciens temps, dans la cité d'or sous la mer, au choc sourd des cloches de fer qui sonnèrent trop de printemps. Je crois savoir des noms de reines, défuntes depuis tant d'années, où mon âme et des fleurs fanées semblent tomber des nuits sereines. Les vaisseaux lourds de mon trésor ont tous sombré je ne sais où, et désormais je suis le fou qui cherche sur les flots son or. Pourquoi vouloir la vieille gloire sous les noirs étendards des villes, où tant de barbares serviles hurlaient aux astres ma victoire?
avec la lune sur mes yeux, calme et l'épée à la main. J'attends luire le lendemain, qui tracera mon signe aux cieux. Pourtant l'espoir de la conquête me gonfle le cœur de ces rages. Ai-je entendu, vainqueur des âges, des trompettes dans la tempête? D'où sont les cloches de fer qui sonnèrent trop de printemps? Je suis ce roi des anciens temps, dont la cité dort sous la mer. Je suis mort au bord de la grève d'un pays dont je fus roi. Las, moi, qu'ai-je trompé le rêve des blancs guerriers de la foi? Leurs trompettes d'or dans l'automne tonnent, et leurs cris de deuil vibrent dans le vent monotone qui souffle sur mon cercueil. Dans ma main se rouille l'épée qui flamba sur mes combats, quand les chantres de l'épopée suivaient l'éclair de mes pas. Tout est fini. La renommée ne sacrera plus ce front des fraîches palmes d'Idumée qui souffrent de tout affront. Et les vierges qui par les routes se mettent sous mon char d'hélice, je crois qu'elles vont s'enfuir toutes, riant des jours de jadis. Pourquoi pleurer les infidèles en mon éternel sommeil? Je sais que quand les hirondelles voleront vers le soleil, tu viendras, ô reine du rêve, de l'hiver des mers du Nord, ravir mon âme vers la grève, où tout souvenir s'endort. Rose trop rouge de mon désir, je vous effeuille au bord de cette onde, où venez se mirer le plaisir sous son masque usé comme le monde. Du bleu des monts naît le matin, sans bateau dont la poupe se bombe, se laisse voguer, lourd de butin, vers la mer où le soleil succombe. Mon âme amante des nénuphars voit passer devant elle la flotte, brave de clairons et d'étendards, sans ouïr l'appel du roi pilote. C'est demain le réveil en la mer, pour ceux-là qui descendent le fleuve. Écoute les cloches de l'hiver, qui sonnent pour les autres l'épreuve. Et prie à genoux parmi les fleurs, rose trop rouge que tu tortures, nénuphars où pleurent tes douleurs, pour tous les fous de ces aventures. La nuit douce et tes souvenirs-là, pose ses pas d'oubli sur la grève, dors au pays des fleurs et des glas, et rêve que la vie est un rêve. La porte de la triste maison où s'abrita le rêve des ans s'éclose au neige de la saison.
dont frissonnent les nouveaux enfants. La route ne connaît plus les rois qui passaient dans des bruits de tambour, et les prêtres droits sous leurs ors froids, et les bouffons et les troubadours. Vainement les pauvres impotents, leurs pieds sur le seuil, chantent en chœur d'importunes chansons du vieux temps, sous le haut qui saigne comme un cœur. Celle et celui qui leur donnait l'or sont morts d'avoir eu peur de l'hiver. Dans la maison l'horloge encore marque, sans le savoir, l'heure d'hier. Le jardin se perd vers les confins de la forêt interdite au jour, qui hérisse en menace ses pins autour des trois croix du carrefour. Et contre le crépuscule roux, l'on voit fuir sous les corbeaux du sort, comme une horde noire de loups, les vengeurs qui hurlent à la mort. Le lierre noir et la rose églantine défendent les portes du jardin, où le soir d'un printemps qui s'obstine est tout d'azur et d'incarnade. Dehors s'éplorent les folles fontaines qui virent mi-mort d'amour l'enfant, venu par les routes incertaines vers ce seuil du rêve triomphant. N'ayant connu ni la magique épée que ne rouille pas le sang des fleurs, ni la parole de l'épopée par laquelle s'enfuit l'heure en pleurs, il s'agenouilla, très las, dans la poudre de la route ouverte à tous les pas, où les chars font le bruit de la foudre, et leur sonnaille celui d'un glas. Quelle flûte se dit, dans les roses, la victoire du soir sur celui qui crut servir l'esprit et les choses du lendemain et de l'aujourd'hui. Ô pâle enfant désireux des corolles, close longtemps la porte d'or, que seul décèlent les paroles de ceux qui veulent le vrai trésor. Laisse-toi donc dormir hors de l'enceinte, où chante le dernier rossignol. Sache croire que l'attente est sainte, et donne à tes seuls rêves leur vol. Peut-être enfin les portes de flamme s'ouvriront-elles à ton appel, sous l'aube où les fleurs, ayant une âme, en feront sauter le triple sel. Mon âme étant malade s'endort, sœur, au son de ta chanson nocturne. Et lys noir a fleuri dans l'urne, le roi de ce pays est mort. De loin un luth scande tes paroles, que je ne comprends plus, ô ma sœur. Sommez mes mains, avec douceur, des étoiles et des corolles. Oh, du silence pour écouter ce que soufflent les anges funèbres. Drapeau du roi dans les ténèbres, l'heure des fous vient de teinter. Des vols d'aigle tonnent sur ma tête, dont s'ensanglantèrent les regards. Ô mort, ouvre tes yeux hagards, dans la tempête, à la conquête. Mes rêves noirs ont pris leur essor, vers une ville à la tour penchée. Voici passer le chevauché,
des princes sous la lune d'or. Oh, tes baisers passèrent sur mes lèvres et tes mains sur mes yeux où je meurs. D'où hurleront toutes les peurs dans le rouge palais des fièvres. Plus de lune, mon âme s'endort. Tant folle, à cette heure taciturne. Un lys noir a fleuri dans l'urne. Le roi de ce pays est mort. Les 7 fontaines sont taries, qui jaillissaient dans la grande place de la ville où la populace accourait à rire aux féeries. Sur le palais dont les 100 porches ne s'ouvriront plus à l'attente, tombe la nuit épouvantante, lourdement, sans bruit ni torche. La danse est dansée aux terrasses, où ne vibreront plus de cordes. Le conquérant, avec ses hordes, a passé, fuyant ses traces. Seule parmi les fleurs fanées, celle qui survit à la vie, file en chantant à voix ravie le lin rouge des années. Là-bas, la route des désastres monte vers la montagne sombre, où la fileuse entend, dans l'ombre, tonner la chute des astres. Rouge en la cathèdre royale, parmi les trompettes de fer, elle impose en reine d'enfer ses lois la jante déloyale. D'un bandeau de pourpre à clous d'or s'écroule l'azur de ses boucles, jusqu'à ses doigts lourds d'escarboucles qui serrent la clé du trésor. Sur sa cimare à large barre rayonne au soleil des ors froids le féroce blason des rois qui massacrèrent les barbares. Dans la salle des étendards, ces soirs d'affolante épouvante, sur les routes il pleut et vente, au gibet dansent les pendards. Une trompette sonne et tonne au haut de la tour du manoir, et l'on entend au fond du noir les pas du beau roc et l'étonne. Socoyant, le fou de la cour, dont teinte en tremblant la marotte, chante de sa voix qui chevrotte un ancien violet d'amour. Sur la couche lourde cortine que froisse son singe badin, la reine étrangle un baladin de ses étreintes serpentines. Dans l'ombre des couloirs couverts, d'où jaillit un éclair de bague, siffle, hors des fourreaux, les dagues, les pages pervers aux yeux verts. Les flambeaux des pilastres ont mis feu sous le vent des pas, aux plis frissonnants des lampades, fleuris d'or comme les vieux astres. C'est la révolte, les bûchers, en la nuit de la décadence, où le peuple aux yeux jaunes danse autour du tocsin des clochers, et du haut d'une hallebarde où s'enroule un obscène écrit, la tête de la reine rit au crachat sanglant de sa garde. Rit, car en le secret trésor, entre
à jamais sacré les flammes, sous la cendre des oriflammes, resplendit sa couronne d'or.